Good morning to mi APC fambul dɛn. Dis na mɛsej we a wan mek i rich Alfred Peter Conteh, di interim bɔdi chiaman we di kɔt bin dɔn gi di mandet togɛda wit di balans 20 man dɛn fɔ mek dɛn rɔn di pati affairs fɔ lid wi ɔp to wi lower level elections and of course wi nashɔnal kɔnvɛnshɔn fɔ gɛt wi nashɔnal ɔfishals dɛn ɛn wi flag bearer. Alfred, a wan mek yu no se dis pati gɛt mɛmbaship, ɛn dɛn mɛmbaship ya na Sierra Leoneans dɛn. We ɛnibɔdi we de lid dis pati fɔ rɛspɛkt ɛn fɔ protɛkt. Mi dɔn fɛn ɔt se sins we di kɔt rulin kɔmɔt, we dɛn gi dis ɔpɔtyuniti fɔ sav as leader of the interim committee, instead of yu du wetin di kɔt se yu fɔ du, yu de go arawnd naw de brich. Yu bin se di ol pipul dɛn ɔ di ol ɛgzɛkyutiv de du silɛkshɔn ɔ de du apɔyntmɛnt, na mek yu go na kɔt. Ɛn ɔlso dɛn de kɔlɛkt mɔni we dɛn de gi akawnt fɔ. Bɔt mi dɔn fɛn ɔt se yu, in fakt, de du di wɔs. Yu de go ɔl abawt dis kɔntri, de go ɛn apɔynt pipul dɛn fɔ akt in difrɛn difrɛn ɔfis we yu nɔ gɛt di mandet frɔm di kɔt ɛn we yu nɔ gɛt di mandet frɔm di pati mɛmbas. Yu ɔlso de kɔlɛkt mɔni dɛn on behalf of di pati we yu nɔ gɛt rayt fɔ du, bikɔs di pati gɛt akawnt, di pati gɛt kɔmiti, ɛn so di kɔmiti, na dɛn fɔ sit togɛda, ɛvribɔdi wan vot. Ivin yusɛf na wan vot yu gɛt. Fɔ ɛni disishɔn we una want fɔ tek, we na ligal disishɔn, simpul majɔriti fɔ vot fɔ da disishɔn de. Di mɔni we yu se di pati nɔ bin transparɛnt, dɛn nɔ fɔ ol mɔni na dia an, dɛn fɔ put am na di akawnt. Yusɛf, yu fɔ dɔn liv bay dat, fɔ put ɔl fɔnds we de kam na di pati, na di pati akawnt, ɛn witdrɔ am we pipul dɛn mek rikwɛst we dɛn fɔ spɛnd am. Yu de go arawnd, de apɔynt ɔ silɛkt kɔnstityuɛnsi ɛgzɛkyutiv pipul dɛn, wɔd ɛgzɛkyutiv pipul dɛn. Bɔt a want fɔ tɛl yu se we are tired of this. We yu rid di court order or the judgment of the judge, Justice Adrian Fisher, i mek am vɛri klia, the owners of the party na di mɛmbas. Ɛn so wi want fɔ sɛn dis mɛsej to yu se we are tired. Wi want fɔ ol wi lowa lɛvɛl ilɛkshɔns dɛn. Lɛ wi gɛt wi wɔd ɛgzɛkyutiv dɛn. Lɛ wi gɛt wi kɔnstityuɛnsi ɛgzɛkyutiv, distrikt, rijɔn, ɛn mek wi go na nashɔnal kɔnvɛnshɔn fɔ gɛt wi nashɔnal ɔfisas dɛn ɛn wi flag bearer. Yu dɔn dile dis pati so mɔch. Ilɛkshɔn de kam nɛks ia, Jun. Up to date, wi nɔ gɛt lidaship na di difrɛn difrɛn strɔkchɔ dɛn yet. If yu se yu lɛk APC, yu na rial APC, na APC yu de fɛt fɔ, at this particular moment, yu fɔ bow your head in shame. Bikɔs na biɛn yu de put APC. Ɛn wi want fɔ tɛl yu se di concerned members of APC go tek dɛn pati frɔm yu an. Because this party is not for sale. Ɛn a want fɔ mek am vɛri klia to all APC members, una nɔ aksɛpt ɛnibɔdi we Alfred Peter Conteh de apɔynt fɔ sav as distrikt ɛgzɛkyutiv mɛmba, ɔ we de sav as kɔnstityuɛnsi ɛgzɛkyutiv mɛmba ɔ wɔd ɛgzɛkyutiv mɛmba. He has no right to do that. Di kɔt nɔ gi am da mandet de. I gɛt spɛsifik mandet we dɛn gi to di 21-man kɔmiti. Bɔt in de go overboard, so we in bin de kɔndɛm aw i de so rayt naw. Look at the registration process. The registration process is not for APC or for any of the political party. It's for Sierra Leoneans. Rɛjistreshɔn fɔ gɛt vota ID kad It's not registration fɔ gɛt political party membership card. So registration fɔ bi fri fɔ ɔl Sierra Leoneans. Once yu rich di ej, ɔ yu gɛt fɔ rich di ej of voting bifo di ilɛkshɔn de 2023, dɛn fɔ alaw yu fɔ mek yu rɛjista. If pipul dɛn de sɔfa na difrɛn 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 eria dɛn fɔ rɛjista, we i kam to di rural distrikt usay mi de, wi first time voters dɛn gɛt serious issues. Ivin sɔm ol pipul dɛnsɛf gɛt serious issues wit di registration process. Ɛn yu as interim chairman of the committee de go arawnd de se the registration process is okay. It's a shame. It's a shame. I dɔn tɛl wi se yu nɔ actually lɛk APC. Yu nɔ lɛk APC at all. And to the extent yu nɔ lɛk Sierra Leone. So wi want fɔ mek yu no se we are not happy. We are not happy at all wit da behaviour de. Di registration process, i gɛt issues we di Electoral Commission fɔ Sierra Leone, we wi de kɔl NEC, nid fɔ adrɛs. Nid fɔ adrɛs ɛn fɔ gi opportunity to ɛvri Sierra Leonean fɔ rɛjista. Nɔto naw wi de kampen. Afta registration, naw wi go kampen. Naw na fɔ mek Sierra Leonean rɛjista. Ɛn wan tin a mek yu no, di registration ID card nɔto only fɔ vot. Pipul de yuz am fɔ kɔlɛkt mɔni na bank. Pipul de yuz am fɔ opin akawnt. Pipul kin ivin yuz am fɔ identify dɛnsɛf as Sierra Leoneans. So fɔ gi opportunity to ɔl di Sierra Leoneans we dɔn rich da ej de fɔ mek dɛn rɛjista ɛn gɛt da patikyula kad de. As a se egen, registration for voters is not registration for political party members. So duya, if yu no se yu nɔ ebul fɔ riprizɛnt wi, na fɔ go na kɔna. Alaw pipul dɛn fɔ tek kia ɔf dɛn pati. Alaw pipul dɛn fɔ tek kia ɔf dɛn pati we di pati go bifo. APC na registered political party na Sierra Leone. So duya, wi want fɔ tɛl yu se wi nɔ api. Wetin de pas ɛn du so nɔ kɔrɛkt. Di kɔt dɔn tɛl yu fɔ mek yu go ɛn put interim executive dɛn. Ɛn as a se egen, APC mɛmba, una nɔ alaw dɛn pipul dɛn de fɔ wok. Wi, of course, in the rural district, wi nɔ ivin rɛkɔgnayz dɛn. Wi rɛkɔgnayz di 24-man committee bikɔs na ɔda frɔm di kɔt. Bɔt ɛni ɔda pɔsin we kɔt nɔ bin gi approval to, wi nɔ de rɛkɔgnayz am ɔntil wi go convention, wɛda wi fɔ de na ward, constituency, district, region ɛn national, wi go rɛkɔgnayz dɛn. We are tired of this thing, ɛn Peter Conteh, wi want mek yu no dat de, ɛn mek yu stɔp wetin yu de du. Bikɔs wetin yu du so nɔ kɔrɛkt at ɔl, at ɔl. Ɛn lastly, wetin a want fɔ se, wi gɛt ward councillors dɛn. Wi gɛt constituency members of parliament dɛn. Wi gɛt district chairmen ɛn mayors dɛn. So if rayt naw wi nɔ gɛt pipul dɛn we fɔ tek leadership as per dɛn rol dɛn de, di councillors dɛn kin kɔntinyu fɔ lid di ward. Members of parliament go kɔntinyu fɔ lid dɛn constituency. District chairpersons and mayors go kɔntinyu fɔ lid dɛn district ɛn dɛn cities ɔntil we wi go gɛt wi lower level elections. Bɔt no rayt nɔ de, nɔbɔdi, no kɔt nɔ gi ɔda to Peter Conteh fɔ go bigin apɔynt executive members dɛn fɔ di difrɛn difrɛn positions dɛn. No mɔ, wi ɔl dɔn gri, no more selections, but elections. So ɔntil wi gɛt elections, nɔbɔdi we Peter Conteh apɔynt go wok in ɛni capacity na dis pati. Thank you very much.